Ouh. Tu m'as ramené dans le pays là. Qu'est-ce qu'on va te faire aujourd'hui? Ce que tu veux. Ok. Je suis ton esclave. Salade Non, tomate. T'allais dire quoi là? C'est la tomate. Ouais. Technique magique, c'est ça. Si ça passe pas, tu relâches un peu et tu fais. Oh putain, c'est merde. Tu l'avais jamais faite celle-là? Non, Ouais. Il m'a décoiffé là. Oh, alors, du popcorn le mec. Bon, allez, Oh, tout c'est pas tout seul. Imagine ta mère reste collée sur mes cheveux. Pour la pub Vive le Dop fixation béton. Les cheveux sur le mur pour voir s'il coupe. Ok. Frérot, on est posé sur une chaise qui est chaud, mec. Ouais.